ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kayto sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Matatapos na ang taon, wala pa rin ipon. Ho, ho, ho! Mary and El Leonario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Lulier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Lulier para Christmas High Merrier! Grand draw for Mary M. El Leonario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pamong pumakablo, tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablo sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman!
Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white rose. White rose papaya, wow, white rose. White rose papaya. May glow up with white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica. Go ahead, Santo.
Tugang Diyos marhay na aga po sa Saint Dugabos. Petsa 3 na kita kan bulan na Nobyembre, aldaw po kita nin Lunes. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Malipot-lipot na kamugtakan ka na sa tuya pong panahon, epekto ka na tropical depression na si Tino. Ano daw ini ni Jeep Tino? Di konsyal. Baka mga sindinsan bagyong ini. Siyempre kaibahan dyan si Konsi Nikki. Mamondong Bareta po sa opisina ni Vice Mayor Christian Etchepari ka na Banuanin Buhi ka Marinisur. Yun sa iya pinaghalian na nin budget an sa iyang opisina sin pinaglipat an pundo sa Office of the Mayor under maintenance operation and other expenses. Tapos itong mga professional services job order. Bilang pamayukan opisina, mayo man lamang subot pasabi o konsulta sa iya na ililipat ang budget na lampas sa 5 milyones o maabot sa 5.5 million. Naraman na sana niya na nakalipat na asin pinapirma na sana siya ay pambira. Dapat na ka nagpirma, Vice Mayor. Baka dahil man pinahiling duman sa mo, so pinirmahan mo na mayo ka ng budget. Kung kaipuan nindanin budget, dapat nagsabi, asin nagpaara mo na sa kuya bag uninda pinaghiro o pinaglipat. Paano mag-operate ang opisina kung pinag-zero budget kita sa pampasweldo, pambihira. Sana ibalik man na kwarta ka na banwaan o an kwarta. Tayan kwarta man kan banwaan. Sabi niya ipopost giraray niyan pangaran kan mga pabor na tanggalan in budget na sa iyang opisina for transparency and good governance purposes. Paragos po kita rigdi sa tuyang programa. Pasensya na po kamo ta medyo nagsasarabit ban sa kuyang halanuhan ko niya na. Dara po yan kan lipot, zaka si ipon, usong-usong unyan pong panahon.
ingat-ingat po sa tuyang mga kababayan. Sabi digdi sa mga comment kan mga taga-Banwan po kan buhi. Bagaan puan guys kaya mabibisto ng wan ana ni kukunia pundo dyan sa aton. Tapos ini pansaro legal references Local Government Code Republic Act 7160 Section 318-325 Budget Preparation and Authorization. Tapos Section 336 prohibits use of funds for purposes other than those for which they were appropriated. COA circulars require accountability and documentation for all disbursements. Ito may crocodile man dyan sa Banwaan kan buhi. Normal daw sa dakol ang crocodile. Dapat igwaman po kaya na mas takol kang matabangan na mga may helang. Yan nga ni po dapat igwang gabos na department kay paglaban para sa gabos. Dawa ano pang laban tayuan ng diretso ninda kaya pasibog ang Banwaan na iyan. Ay, ay pambira. Tama yan, Vice Mayor Chan, itsipari latag po nindo konsisay ang mga nagpirma na halion ang budget kan Office of the Vice Mayor. Mga abusado na pagtaod nila, perak ninda ang perak an ni Juan de la Cruz. Nagtaod kaya nira mapundoan na serbisyo mo sa tao dyan sira nasasala Vice. Sige Vice, i-post mo para magkaaraman na konsisay mga crocodile dyan na pinagsasabi dapat irespeto sa lambang saro bakong traidoran. Can the Vice Mayor take out, withdraw or realign the Office of the Vice Mayor's budget? No, the Vice Mayor cannot unilaterally take out or realign the office budget. Budget execution and fund release are handled by the municipal mayor, the municipal accountant, and the municipal treasurer subject to auditing by the Commission on Audit. Any changes or transfers of appropriations must be approved by the Sangguniang Bayan and must comply with Commission on Audit and DILG rules. Ipaglaban nyo po yan, Vice, kasi hindi makatarungan ginawa po nila sa iyo, wala sila abiso sa iyo, hindi ka na po nila nirespeto. Suporta po sa Vice Mayor natin, galaw-galaw, buhi nun, karay nga ni kamo, ang mga pasunod-sunod para mauyay ana Banwaan ta. Ay, grabe ka mga garapal po, Vice Christian Etsipari. Kapal din ang mukha ng laglag ka na pag tumakbo ka uli. Mayor, pambira. Nagluwas na ang pagka. Ay, no comment. Narog na ika ni Vice sa napangyayarian. Budget authority and process, the local chief executive, the mayor, prepares and submits the annual executive budget for the municipality to the Sangguniang Bayan Municipal Council for approval. The Vice Mayor, as the presiding officer of the Sangguniang Bayan, does not have direct control over budget preparation or fund release. The Office of the Vice Mayor has its own budget allocation, which is part of the municipal budget approved by the council. Rakman kay Vice Mayor Christian Etsipari, hamak mo halian in budget ang opisina kan Vice Mayor. Only in buhi, Camarinesor. Di sa iriga ka ito, daw nagdidiringkilan ang Sangguniang panglungsod ng Office of the Vice Mayor saka an executive body, dahil man po bagay narog ka yan. So,
nahalian ang opisina kan Vice Mayor nin budget. Grabe naman yan ay. Ano na yan dyan sa Banuan kan buhi. Grabe ang politika. Si Vice Mayor Christian Etsipari kaya ni saro ini sa nakikipaglaban kan Vice Mayor for good governance. Kaya po araw ka na nangyayari. Pero sala man halianin budget ang opisina kan Vice Mayor ta harayo pan eleksyon dogay na napun pa sana. 2028 pan masunod na eleksyon tapos arog na tulos kaya ng dalaga na ipambira. Kundi yan may pagtubod kita na ang namumuliti ka dyan. Ay man pwedeng sautan sa rosa na. Ngaya si Mayor sana, siyempre damay-damay po yan. Gwa po kayan mga grupo na pag-iriba kan na alkalde kan Banuanin buhi na iyon may pakana kayan. Siyempre bako sana yan na yaon yan sanggunang bayan kundi mismong kaibahan sa mga executive body kan banwaan po ni buhi sa opisina ni Mayor Lacoste. Out pa man lugod pag-urulayan sa napoy ni hindi man pag-arugon po kaya ang opisina kan Vice Mayor na halianin budget bako naman yan makatarungan ay pambihira. Marig sa Banuan po kan Batok Camarines Sur lumayo ng Diringkila na gayo so sangguni ang bayan. Yaw naman pala dyan sa Banuan kan buhi naglipat ay napangyayari. Kumbaga dyan po sa Banuan kan Bato daw may politika na ipinagdadamay an budget saka an sa indang trabaho kumbaga an obligasyon responsibilidad ninda sa mga namamanwaan ang talagang ginigibo. Siyempre dara po yan kan marhay na pag-uurulay siyempre ni Mayor Enrique Dangkalan asin man kan opisina ni Vice Mayor Dado Sorilla. Saka daw ano pong day pagkakairintindihan sa batalyanin politika kan opisina kan alkalde asin man kan vice alkalde dapat it's a pera na day man halianin budget an office of the Vice Mayor tabako naman po yan na kumbaga makatawo. Kaigwa po kamukan binabalga sa lay daw arog kayan. Siyempre baka may kamugtakan mang kamukayan pag-arog po kayo ng sendong ginigibo kung mapatutuhanan. Dapat duman sana po kita sa diretso masakit man. Pa ini po ang matinding barata duman sa Metro Manila pinagkumpirmar na kan Bureau of Internal Revenue Office sa Novaliches, Quezon City na terminated na ang kontrata epektibo kan PET sa uno ngunyan bulan ang empleyadong ng bastos asin ng insulto subuot sa sarong babaeng kliyente. Magpapagibo na sa naman in tin ID ang nasambit ng babae na gagamiton niya para sa iyang trabaho. Nag-error subuot ang online registration kan BIR kaya subukan niyang dumanan ang opisina kan ahensya tanganing magpatabang.
alagad, imbis na tabangan, nari sa subotan pagkasuya sa lalaugon kan empleyadong nagatubang sa iya sin nagpabisto kan hiro kan kumbaga garo sinasaditan, tapos sarkasa masin kawaranin pasensya. Matapos ipiling kan babayan pag-error kan online registration, pinaga-advisean na subotining magbalik sa ibang aldaw o kaya magduman sa BIR head office. Pinagtuyaw maninikan babayan aksyon kan nasambit ng empleyado asin sinabing dapat mo ning magpaingalo dahil ta garo siya handang magatubang sa mga tao alagad imbes na maghagad nin pasensya langkawan pa siya nin boses sin pinagsabihan na mayo siyang diretsong sabihon ini. Apera sa termination tinawan manin show cause order ang nasambit ng empleyado tanganing magpaliwanag sa nasambit ng insidente. Erarom kan Republic Act number 6713 One Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Inaasahan sa mga government employees na magpahiling ng professionalism asin dedikasyon sa indang trabaho asin sa publiko. Sabi pati kay ni pong mga netizens sa registrar ako tulong taon na dai pa napapakarhay pirang beses na sinasala or nasala pa or otro na sana balik-balik ko nga ni sabi barkada ko itolpo mo naan ni ibanandaw ako darawon mga picture sagkod petition letter na receive namun kandan pagadalan ko paman takon medyosan pa ninda. Nya kung ani man ining mapisti ading pig-agian sa likod niya millennium tulong metro tinaw nyo kontraktor amo adi local code zone mala adi ta binawasan pang sad agkabanga metro di maski ambulance fire truck di na makausngag ni fire hydrant uda ama ko di mandugod mangyari ang mga sakunang magaganap pati alinog di pisil makadalagan ituro pa ko ni municipal engineer ki Municipal Engineer Barcela sa DPWH Bao adto kami sa DILG Ma'am Resonto nag-usip sabi mo ako yo sa flood control contractor tapos paikog pang sinabi tuturo man lang ngaya ikanyan ki mayor uno man an akasuklitanan. Pa nagluwas po na barata dapit tigdi kay Senador Chis Escudero. The Escuderos are linked to the construction company Octagon Concrete Solutions, a company that's now worth 2 billion pesos propelled by projects in 2024 under President Ferdinand Marcos Jr. Rappler has found. Octagon Concrete Solution is partly owned by Joseph Jan Quirante, the husband of Sorsogon 1st District Representative Marie Bernadette Det Escudero, who is the younger sister of Senator Francis Chis Escudero. Quirante is the Chief Financial Officer of Octagon
and owns 5% or 50 million pesos worth of shares in the company according to its June 2025 General Information Sheet. Octagon's president is Melton Esngu, the brother of Menard Esngu, who has been accused of being Escudero's bagman for DPWH projects. Ches Escudero has denied the allegations made by former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Problema nga ni kay nita si Senator Ches Escudero, yung pan pinaka hababaan report sa salin. Kadakol kanday nagtutubod alas pa sa nangani ngayon ni Heart Evangelista. Makantidad ng 200 milyones na pesos ay pambira. Ano pa daw yan sa mga negosyo kaya ni Ches Escudero? Tapos nga may mga magkaayon pang bihikulo. Grabe po, para doroktoran bagaan salin, ay ano na yan, pati si Bungo, si Senador. Babaon ang nakabugtak sa salin, ay talagang masakit ang gobyerno sa Pilipinas, sa rambugan, yan ba sa nasa salin, pagpapararambugan na kita. Para oto sanaan mga namamanwa na Pilipino papatubudon kan surusal ining mga report ninda alagad mga salto man pambihira yun na yan bugtak sa salin salto bako man totoo ang pinag re-report nindo sa sendong mga salin. Baga makadisganar mga saragin-sagin sa napuan ginigibo kan sa tuya pong mga senador pati ang salin pinaghahambugan pa kita. Ako man kayang makatutubo dan mga pigdideklara nindang mga salin aram taman sana kung piraan kantidad na mga nakakaptaninda aram man yang kan publiko sa bihikulo pa sana sa mga pagsasadiri kan mga senador na ini tapos arog kani buburugtak ninda sa salin mga salto. Nagapaluwas naman ni na Shokos Order and Land Transportation Office Western Visayas para sa Tri-Mobile Driver asin may sadiri kan lulundan para magpaliwanag kung taano tadaisin da dapat patawanin administrative asin man legal charges. Sigon sa LTO, posibleng mag-atubang ang mga sangkot sa pagbalga sa Presidential Decree number 603 o an Child and Youth Welfare Code asin an Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act o ining Republic Act 7016. Ipinaapod naman kan ayon siya na gurang nakaibahan kan aki na mahihiling na nakatukaw sa likod kan pinagmamaniyong Tri-Mobile asin tinawanin 5 aldaw para magsumitir kan written explanation. Tinawan doon man kan ahensya na pagtutugot sa sarong aki na magmaneho nin anuman na lulunadan iyon sarong malinaw na pagpapabaya asin seryosong isyong pangkaligtasan. Sabi po kan mga netizens, dakol na mga magurang ang tinutukdoan na ang mga aki na magmaneho ng mga motor asin Tri-Mobile ninda kaya pag dakula ninda dai tamang training an na nunodan. Tama yan, tanggalan dapat ng lisensya habang buhay. Iyo takasalan po yang kan magurang.
Ipinahayag man ni mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima na nadadangog niya ang pangaran ni Batangas Representative Jerbel Jinke Beatrix Luestro asinman Palace Press Officer Attorney Clear Castro sa mga pinagpipilian tanganing maging masunod na sekretarya kana o sekretaryo o sekretarya kana Department of Justice. Sabi man ka na broadcast journalist na si Emel Sumangil sa programang Pastok ni Boy Abonda na dapit sa mga nare-receive niyang death threat. Dapit man sa iyang mga report sa kaso kan 34 nawawalang parabulang. Paul talaga. Sigun ki Tito Boy kung minsay kung maluya-luya. Itong naturalesa mo dahil ka makakakakan nin pamahawan. Ana pinakahuri nagigirumduman ko. Sain ko papadaraan mga burak na ini. Sabi ko anong burak yan. So kakawatan ko na burak nin gadan. Dahilan ta harani na subot na burol mo sigon sa iya. Sinabi man ni Sumangil na daw may takot siyang namamatian, iyon daiman na subot niya ipupunduan sa iyang trabaho. Diretso ko inikon ano ang pinagpuunan ko, gusto kong magkaiguan ng closure asin mahiling ko ang resulta kan sa kuyang mga papagalan sigun pasa sa iya. Oya pa sa Banuan man na giraray po ka na buhi. Nag-aninin man lain-lain na reaksyon ali sa mga leader as netizen sa Banuan kan buhi ang konfirmasyon ni Municipal Environment and Natural Resources Officer Menro Edwin Salvamante sa dagos kaining pagpapautob kan sanitary landfill project nalagad day na iniipapatindog duman sa Barangay Makaangay. Sangon yan, pinagsasagibunakan LGU buhi ang site identification sa mga barangay sa mountain sector kasi nagkapirang parte ka na rice granary area na daisakop kan watershed zone. Kapirang reaksyon man hali sa mga lokal na leader as in mga namamanuaan para kidating Vice Mayor Omar Mercurio sa rong victory para sa mga taga Makaangay ang desisyon na ini. Prayon po ini sa barangay Makaangay. Pero dahil talaga dapat duman ipatindog ang landfill pahayag pa ni Omar Mercurio. Enot na rani ini sa eskwelahan sa site inspection pasanakan AMB. Siguradong reject na. Mayong ginibong konsultasyon sa mga residente. Dahil man tugot ang mga tao. Sin may signature campaign laban digdi. Pero digdi mayong resolusyon nali sa Barangay Council na nag-i-endorso sa nasambit ng proyekto. Nangapudan man si Roel Capistrano, presidente kan Nakabuhi Environmental Protection Organization o NEPO, na siguraduhon ka na LGU ang transparency.
asin tamang proseso sa pagpili ka na bagong lokasyon. At yan po ipapadagos po niya to yan. Nasa linya man si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, sa tabi, Karandang Philip, salamat. Maray na pagkaaga sa mga nagantabay sa tuya. Mas kinangani ang panahon niya to, mabuglay, mauran ang kamustakan kan sa tuya pong panahon. Kaya maging malikay, pag-apudan ka ng otoridad, orog na sa mga motorista, luway-luway lang ta mahal nas ang dalan, mahal nas ang kalsada. Mahal kan Kamaray na Sur, nakigwabaganin na advisory po nini kasud ng pagkahapon Karandang Philip, pag-antisipar kan pwedeng epekto kan tropical cyclone na si Tino. Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, red alert status po nini kasud mang pagkahapon as sa ngunyan, para ini sa gabos po ng mga local chief executive, BRM officers, and barangay officials, kung saan dapat activated na, ngunyan daw, ini po sa indang emergency operation centers, dapat ini 24/7 na pinag-activar na. And ang operations kayo ni dapat 24/7 hasta idwa kita kan malay na kamugtakan kan panahon. Magpreparar and pre-position response teams and resources, kinakaipuhan, magkaigwa ka na clearing, trimming, and flood mitigation activities. Duman sa mga, lalo na sa barangay, kinakaipuhan ang siring na aktibidad, pagyaon ang kamugtakan na malain kan sa tuya pong panahon. Pag-implementar kan preemptive or forced evacuation, day paman, ngunyan na mga oras na ini, ang panahon niya to, mauran paman lang, Karandang Philip. And syempre, ano mayo pa man suspension ka na klase tabi, Ate Glenn? come again? Mayo pa man suspension ka na klase? Negative tayo ang mga sa mga eskwelahan. Sa ibang lugar, dyan sa Sorsogon, suspend na or na itong sa elementarya. Pero hindi sa tuya, negative pa man, Karandang Philip. Magandang po kita mag-abang kan mga masunod na update. Kaya dapat kami magantabay sa radyo, sa mga bareta, orog na sa kamustakan kan sa tuya pong panahon. Kaya sa mga kababayan ta maging malikay, asin duman sa mga aram nindo na kamo, maski warakan bagyo, haloy na uran lang binabaha na, dapat maging alerto kung pwede mag-evacuar na tang animo isal para pwede po sa diri sa grabing pagbabaha. Pero sa presenteng sitwasyon, Karandang Philip, diba, daiman luway paman sa nangani, luway man ang uran na sa tuya pong na-experiensyahan, digdi sa tuyang runa, o na po digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Bueno, sa iba pang bareta, Karandang Philip, salamat sa mga kababayan ta, waraming mga nakaan sa peligro, asin naging generalmente na ang selebrasyon o kaya bakong selebrasyon kundi obserbasyon kan undas 2025. Kaya lang, dahil man talaga na auto ditong mga bawal na darahon, itong pag-inom, mga makukusog na musika, may mga nagbalga pa pananggat, Karandang Philip. Totally, di talaga napara ang mga pasaway ng mga kababayan ta, digdi sa laog kan sa tuya pong runang Bicol. Pero ang karahayan kayan, maski pa paano, generally peaceful ang Bicol region. Sa operasyon laban sa illegal na droga, dyan sa Banwaan kan dalaga sa probinsya kan Albay, sarang bypass operation na nangyari, nagresulta ini sa pagkakaresto kan high value suspect, asin pagkakakonfiskar kan aboton sa 856,000 na grabe, masarong milyon na ang kantidad kay ning shabu. At nagakot na persona sa ruining 40 anyos suspected drug peddler na sakot ini kan autoridad matapos na magpabakal subuot kan illegal na drogas sa nagpamalo-malo na
Puso Bayan na sarang kabuhan kan PNP dyan ini sa parte kana anislag sa daga Albay. An operation sa paagi ni kan magsalamog na para sa Candaragang Municipal Police Station and PDEA Albay Provincial Office sa koordinasyon sa PDEA Regional Office 5. Ang suspect sa ruining 40 anyos alias Toto, pinagkukonsiderar na high value individual o kaya HBI, nayaon sa illegal drug trade. Nakuha gikan sa iyang posisyon, 126 na expected siya buo na igwapo ka ng standard price na 856,800 pesos. Saro lang kaunan mga nagkakaturoang droga ngunya na panahon. Inaabot na nga niya ng milyon o kaya lagpas pa. Araw na kayang karakula karon ng Philip na operasyon kan droga digdi sa laog kan Bicol region. And pagkatapos kan pagka-arrest kay alias Toto, ang suspect, pinagbasahan ka sa iya pong mga derechos, pinagdarana sa Daraga NPS for proper documentation and proper disposition. Asin itong droga na nakuha sa iya, yal sa kustodiyan mo niyan, kan autoridad, asin pagpadagos kan pagpreparar, kan kaso na pagbalga sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, kung saan inian sinasabi na hahampangon na kaso ka na sambit ng persona. Sinyaw ng pangapunan ka ng otoridad na dumang sa envuelto, magpundo na, o na po sa illegal na droga, taday ka mga kanang ka otoridad para po ka mo magkadarakop, para mapundo na ang operasyon kan illegal na droga, digdi sa laog kan sa tuwing ng araw ng Bicolandia. Yan ang tuyang dagdag na informasyon lang nagyari sa report. Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Halid dyan sa luwas. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Are you in need of compassionate and expert medical care? Look no further than GSAP General Hospital Incorporated, where your health is our priority. GSAP General Hospital Incorporated has a team of dedicated and skilled healthcare professionals committed to delivering the highest quality care to you and your loved ones. GSAP General Hospital Incorporated offers the following services: 24-hour ER services, internal medicine services, pediatric services, OB/GYN services, anesthesia services, ENT services, emergency medical services, X-ray, ECG, and laboratory services, numerous clinic services, pharmacy, outpatient services, and state-of-the-art dialysis services. GSAP General Hospital Incorporated is also PhilHealth accredited. GSAP General Hospital Incorporated is located at Block 5, Barangay Road, Calao, Susun City. For increase, may visit the official Facebook page, GSAP General Hospital Incorporated, or call the cell phone number 0970-311-7306. GSAP General Hospital Incorporated, the healthcare you can trust. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB/GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla, Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao.
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Mary and El Leonario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. El Leonario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlumo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Kiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag hayaan maging hadlang ang katarasa sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot malumit masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot malumit masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, Asin Platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguana kitang 57 minutos. Makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Ipadagos po niya itong manunungod dyan sa Banwaan ka na buhi ito pong subot ililipat nin site an plano ko ta na magkaigwanin sanitary landfill duman sa barangay Makaangay dyan sa sinambit ng Banwaan. Na barangay ititindog dapat may feasibility study, environmental compliance certificate as in public consultation bago inipuunan. Dahil naman dapat mautro ang nangyari sa Makaangay na mayong malinaw na konsultasyon. Ilatag asin isa publiko ang gabos na dokumento asin hiro kan proyekto sigon kikapistrano. Yandras na tinawan doon man kan netizen na si Giselle Janten no nyalega an pangaipong maging responsable ang gabos sa urulay kan basura. Dahil man dapat mag-asa sa ibang banwaan para sa pag-aapunin basura kung mayon sa diring dump site gabos ini an maapektaran. Panahon na para maging makatotohanan asin makiiba ang lambang saro sa pagresolver ka na isyong ini. Alagad para man ki Dondon Baliktar nagsusuporta man siya sa pagpapatindog kan landfill asin nagtutubod sa politika ang dahilan kan day pagtugot kan nagkapera. O yun man ako na dapat magkaigwanin landfill ang mga day nagtutugot day man pinagadalan ang issue politika kan pinaiiral na ini sigon ki Baliktar. So niya nag-aasan mga buino na mga namamanwa na magiging mas bukas, maingat asin konsultatibo ang proseso kan LGU sa pagpili kan bagong lokasyon kan sanitary landfill asin urulay bako sanang pang kapalibutan kundi pang komunidad asin pang edukasyon man. Nagbabalik si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat, sabi, Karondang Philip. Si Karondang Atan Palan. Nagsitirios na mga biktima kan bagyong Opong tuman sa probinsya kan Masbate na dahil malulubog sa kapagsiutan. Sinawan doon ni Gobernador Ricardo Po at ni Regional Director Norman Laurio ang Department of Social Welfare and Development o ang DSWD ang isang promesa na sigibuhon ang pahayag si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na susuportaran ng gobyerno ang mga naapektaran ng bagyo at sa tanawag ng makabangon tinda. Sinabi naman ito na ang gobyernong provincial nagdilog na ng programang anong simbakan at kakulangan pagtaran, promote ang mga sinableng sistema
Bulacan. Nagtataperang semana matapos pagkaikuan ng luwas pagkaragaw ang bagyo duman sa isa. Padagos ang pagkawakan ng kabul din mga resistud at inmantasa sa isan. Pamapagilang nawaran ng haro at kabahayan ng Guzman ng isang kalamidad. Karo ang sarong individual sa mga rinbong nagsilaman sa makariskin tabang sarong walong akit similarly atin ansay ang agum na sarong para sira sana atin na didibisilan makaahon sa bago paman ang kalamidad kan mag-agi ang bagyo pinagtuna nindang pinakahababa nindang namatayan iyo ang naging mas tipisil kan residyon similarly ang kaibanan ang taon kan pagsaran importanteng gamit hali sa mga empleyado sa DSWD niya ng direkto ng unyan sigwa na ngayon sa pagkakan makatututok na ngayon kita dapat ang dibuhon sa mga makabot sa bulan. Yan muna ang tatuyang dagdag na bareta sa lahat sa barkada karon. So natatigitan. Report! Salamat karonda nga atan sa mga dugang mong informasyon. Sabi digdi kung gusto po nindong makanood kung paano magdakop nin mga paraabon sa gobyerno, tutok duang ko kamo. Enot, ang salin kan lambang politiko yon dapat na nakabugtak ang gabos na pagsasadiri kay ni legal na agom kay ni asin mga minor de edad na aki na nakadepende pa sa mga ini. Na gusto pong sabihin kan salin ining statement of assets and liabilities net worth. Nailantan presumption permikan lay sa nasyon na iniyan absolute community o pinag-iba an mag-agum abos na pagsasadiri ninda kan nagpakasalan mga ini. Asin kung complete separation man an property regime kan mga ini dapat kaibahan kopya kan prenuptial agreement ninda sa salen ninda. Sin dapat naka-annotate nin malinaw ini. Asin tandaan nindo sarong prenuptial agreement iyon dapat recorded sa civil registrar kung say nagpakasal ka mo bago pa man ang kasal nindo. Asin day pagkatapos kay ni otherwise mayong bisa ang dokumentong ini. Kaya magkuha ka mo nin kopya kan salen kan mga lokal nindong politiko. Asin ikumpara nindo ini sa mga pagsasadiring ipinagmamayabang ninda asin kan pamilya ninda sa social media sa banwaan nindo. Asin kon may mahiling kamong dakulang pagsasadiri na mayo sa listahan kan sa indang salen aram daw nindo na pwede sindang matanggal sa pwesto asin mabawian mga multong sadiri ninda. Ini na sinasabing ghost. Dahil ang bakusan ang dapat mga ghost projects ang hinahunting kan mga Pilipino, kundi pati man ang mga ghost assets na sa indang binakal hali sa kinita ninda sa mga ini. Kaya po November 1, sabay-sabay kita maghanap nin mga samutsaring multo ay pambira. Paano man yan? Paano ang paghanap kan multong yan? Maray kung itao man basta-basta yan sa Indo. Kaya nga niyan gosta tinatago.
Kabilang man sa mga pinag-oorgulyo niya ni Presidente Bongbong Marcos na digital transformation na nangyayari sa mga ahensya kan gobyerno sa pribadong sektor sa Pilipinas na naglaladawan sa gabos ng mga namamanwa na sa paagi kan pagsusulong o ining inaapod na AI, Artificial Intelligence, gamit ang National AI Strategy Roadmap, Digitalization as in MMA's program. Tanganing matawanin poder ang mga entrepreneurs sin masiguro na mayong Pinoy na mawawalat sa pagsasakatuparan kan digital economy. Di nagrahay na. Pinagtukar man ni PBBM ang mga ipinapautob na reforma sa ekonomiya, arog na sana kan tulong PICOD. Tapos ining Create More Act as in green financing activities. Sabi man kan netizen, so paano na yan? Nagkampi na ang US sa China. Set, bark, good boy. Here's the ironclad commitment, cookie, and the 19% export tariff for you at least not 20%. But in fairness, you are a top negotiation. Now, say thank you. Very good. Nung business yung nakawan, hindi na mamuhunan ng ibang bansa sa Pilipinas, baka daw madisgrasya yung ipupuhunan, pambihira. Bagong script ng mga demonyong DDS. Buwan na po kitang 8 minutos, makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Panawan ka na Buhi, Camarines Sur. Diyan sa Barangay Tambo, kay Manoy Lares Serdan. Man sa Barangay de la Pesa, Pamilya Ramesares, and siyempre kay punong Barangay Tony Bien Tabalde. Dapit po ini sa mayong mga pakialam sa maluyang pasaporte kan mga Pilipino. Kalambang pila sa Department of Foreign Affairs na nag-aabot ng tulong oras sa lambang embassy appointment na kaipuan mo magpabakal ng leave credits para makuha sa lambang visa denied na surat yaro sampaling sa laugon kan sarong trabador na nagmamaot. Tandaan mo, bako sa ng Pilipino nag-aagi sa sakit na ini. Ang mga politiko asin opisyal kan gobyerno na dapat kuta nagdedepensa sa onra kan sa tuyang pasaporte, iyo ang kadalasan may ibang kulor kan pasaporte. Bako ining maroon arog kan sa satuya kundi pula, berde o asul, may tatak na pribileyo asin may gabat kan taramo na diplomatic o opisyal. O yaan numero 1 dahil anta dahil man sinda nakapila sa embahada ang karaniwan na Pilipino daw may kumpletong papeles sin matinoan trabaho iyo an kaipuhan paman giraray maghagad nin visa sa gabos na nasyon sigon sa Henley Passport Index 2025. Ana Philippine passport iyon may visa free o visa on arrival access sa dai masobra sa 65% sagkod sa 67 na nasyon. Asin nasa ika-72 pwesto sa enterong kinaaban. Mientras na Japan, Singapore, and Germany iyon may
sobra sa 190 visa-free destinations. Ang mga may kaputkan diplomatic o official passport, yun mas mahiwas na access dahil sa bilateral as in reciprocity agreements. Kaya mentras na pinapasakitan kan mga immigration officer ang mga simpleng Pilipino sindan pinag-aako man kan mga ambassador na may red carpet, ano ta dainin da ipaglaban ang mas makusog na passport kung sinda mismo iyon exempted sa gabos na sakit na namamatean ninda. Kadua, dahilan ta dahil maninda na intindihan ang presyo kan pagka-deny. Para sa sarong OFW, ang visa denial, yun pasa na sa indang mga kamauutan. Para sa estudyanteng gustong mag-adal sa abroad, inian nasayang na tuition as in oportunidad. Pero para sa politiko, ang biyahe yun charge to official travel. As in ang gastos simbag kan o sagot kan gobyerno. Pag ma-deny man, may diplomatic appeal pa o direktang koordinasyon ang DFA sa embahada. Dahil maninda mamatean ang pansusupog o pagkadismayang namamatean kan simpleng Pilipino na pinagdududaan sa diring kakayahan asin pinaghalian. Tulo dahil protektado sinda kan diplomatikong kalasag. Sigon sa Vienna Convention on Diplomatic Relations of 1961, ang mga diplomat, iyo ang may inviolability as in immunity from arrest and detention mientras na pinaggagampanan ng opisyal na trabaho. Kung may opisyal madakop sa ibang nasyon, dahil basta makukulong. Kadalasan iyo ang pinapaulisan na sa Pilipinas. Pero pag sarong OFW ang nagkasala, tulos nakakulong, deported, as in minsan ninatulan panin kagadanan. Ini ang simbolo kan bakong patas na trato. Sa sarong nasyon, pinagpuunan, alagad, magkaibang lay, ang nag-iiral, depende sa pasaporte as in koneksyon. Dapat dahilan tama sa balasinda sa image dahil sin bako sa dignidad. Sa mga budget hearing, bihiran seryosong diskusyon tungkol sa passport power, consular protection o visa reciprocity agreements. Mas madalas puro summit attendance, photo ops as in man junket travel. Mientras ng Singapore as in Japan, iyon sistematikong nakikipagnegosasyon para sa mga visa waivers. Dahilan kung may 190 visa free destinations sa Singapore sigon sa Henley Index. Kita nagtitiner na may 65 as in halos mayong nadagdag sa nakaaging 5 taon. Ang foreign policy niya to iyon garo nakatutok sa mga meeting puto kesa sa dignidad kan mga Pilipinong nagbabiyahe. Ikalima, dahilan sa sistemang pabor sa may posisyon, ang DFA iyon nag-i-issue ng tulong klase ng pasaporte, ordinary, regular, official and diplomatic sigon sa DFA Department Order Number 60-2016. Ang mga kwalipikadong magkaigwan ng diplomatic passport, iyon presidente, as in vice presidente, mga kaibahan kaining gabinete, mga ambassadors and permanent representatives kan Pilipinas sa ibang nasyon, mga career officers kan DFA na may ranggong ambassador o minister, mga miyembro kan kongreso kung parte kan official delegation abroad o may mission na inaprobaran kan presidente o DFA, chief justice and mga associate justices kan Supreme Court. Pag on official travel, mga dating presidente sin dating vice-presidente na may lifetime privilege, mga agum as in minor children kan may kaput kan diplomatic passport kung officially accompanying them abroad as in nagkapirang high-ranking official sa arog kan ombudsman, solicitor general as in nagkapirang constitutional officers pag may official mission abroad. Sa papel, pantay, dapat anhilingkan kinauban sa gabos na Pilipino. Sa practical, may hierarchy, unordinary, maroon, as in para sa mga nagtatrabaho, nagbabakasyon, ang opisyal, pula,
para sa mga opisyal na biyaya, as in diplomatic dark blue, as in para sa mga nagre-representar sa nasyon, an ordinaryong namamanuan iyon kay puwan maghalat, magbayad, as in magpasar ng visa requirements na kadalasan lampas sa sadiring kakayahan. As in daw bawal gamiton ng red passport para sa personal o leisure travel, nalulusutan pa man girara ini ka nagkapirang opisyal na may bisto sa DFA, may letterhead an official business o simpleng tuninong na lagbasan sa airport ay pambihira. Anle iyon malinaw pero ang koneksyon mas makapangyarihan. Ani ka anong dahilan tasinda ni na abuso sa palupadan, an mga opisyal kan gobyerno iyon may access sa VIP lang, diplomatic lane as in security escort. Mientras na pinagdududahan man, as in pinipirit magpahiling kan itinerary as in bank statement, nagarugabos, nagahali iyon potential na TNT. Kan taon 2024, ginatus na reklamo ang pinagpanchar laban sa mga immigration officers dahil sa over-questioning as in harassment sa mga lehitimong biyahero, kadaklan OFWs as in man turista, mayong arog kaning problema sa mga may protocol officer. Kung sindaman ang pinapasupog sa airport, haloy na kutang may lay na nagpoprotekta sa dignidad kan lambang biyahero. Ikapito dahil daiman pasaporte ang simbolo kan power kundi access. Sigun sa Republic Act No. 8239 o Philippine Passport Act of 1996, ang pasaporte iyan pagsasadira kan Republika kan Pilipinas, alagad sa aktual na sistema iyon naging simbolo kan access sa visa-free travel, sa immunity as in sa special treatment. As in, pag may arog kayo ng klase ng pribileyo, mayo man insentibo para pakarayon ang passport ranking kan nasyon. Dawa maluyan passport kan Pilipino basta makusugan koneksyon ninda, dahil sinda nadadamay. An ikawalo ang katotohanan, baka man passport an maluya, kundi an paninindugan kan mga namamayo. An maluyang passport iyon sintumas sa naman kan masararom na problema, maluyang foreign policy, maluyang governance, as in maluyang respeto sa namamanuaan. Ang passport iyon dapat simbolo kan onra kan nasyon. Pero kung ang mismong mga leader niya to iyon nagagamit kani bilang VIP card sa biyahe, daiman bilang pribileyo kan serbisyo sa banwaan. Na muna magngalas kung taano sa listahan kan pinakamakusog na passport sa kinaaban, nagtitinir kitang nasa irarom. Tagkod ang mga may kapot kan pula o asul na pasaporte, iyon daiman tattao na o daiman tattao na masupog sa kasusupgan. Kitang mga maroon ang padagos na papula sa kauyaman sa pila. Yan po ang kaluyahan kan pasaporte sa Pilipinas na pinagagamit sa ibang nasyon. Kan sa tuyang mga overseas Filipino workers, kumbaga makahirap. Pati sa pasaporte pili pa. Alagad sa mga buaya abang gagayon kan treatment sa ibang nasyon. May VIP treatment ay santisimang buhay tayo ni. Kumbagaan mga Pilipino man sana po, mga opisyal,
iyo po ang nagpapaluya kan onra kan mga Pilipino pag-abot sa pasaporte. Kaya nga ni arog po kayo na nangyayari digdi sa tuyang nasyon, pagyaong kita sa ibang nasyon, aping-api ang mga Pilipino. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya dapat isip-isip ang mga Pilipino. Sana makakuha na kita ng mga tultol na opisyal sa gobyerno. Kadaklan po mga crocodile ko, no? Ay ano nang mga napili tayan ng mga opisyal kan gobyerno sa tuyang nasyon. Pinapadanay tan mga crocodile. Alagad sa English, nagrahay-rahay na Lacoste. Pag-abot sa tuyang nasyon, kurakot na mga buaya. Pinagtutulan man subot ka na Catholic Bishops Conference of the Philippines, President Cardinal Pablo David, ang pahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na dahil subot ini ubakong marhay magpili nin leader ang mga Pilipino. Sigon ki Cardinal David, can we blame it on the poor for the majority of our voters? Pirit paman kan Cardinal, nasa survival mood. Subuot ang mga nagtitios kaya nagkakapit sa patronage politics. We must use the education we have been blessed with the social media platforms within our reach and every bit of influence we hold to expose the nakedness of patronage politics, pahayag pa niya. We must stop treating the poor as mere beneficiaries of our charity. Instead, let us listen to them, walk with them, and empower them to take part in solving the debt ills of our nation, dagdag pa niya. Sabi kaya ni Mayor Magalong, ang problema ho sa Pilipino, hindi ho tayo marunong mamili ng leader natin. Baka kaibahan ka dyan. Sabi man ni Cardinal David, di marunong bumoto. Can we blame it on the poor who are the majority of our voters? Mampuan kumbaga masalimuot na nangyari ki Juna Beray. Sabi niya, pinaglalaog ako sa kwarto, dinara ako sa kwarto, tapos duman pinagmamolestya na ako. Inian maisog na pahayag na pinagparte kan sikat na parakanta. Mapait na nakaagi sa iyang ama. Maisog na pinagaparte ka na kapamilya singer na si Juna Berayan sa rong parte kan sa iyang buhay, naloy na niyang pinagtatago. Han pangaabusong namatian niya, hali sa sadiring ama, kan siya iyoan na 10 anyos pa sa naan edad. Sa sarong emotional na pakikipag-ulay sa Tony Talks ni Tony Gonzaga, pigpahayag man ni Juna na mapait na namatian kay ni
na grabing nakaapekto sa iyang pagkaaki, asin paghubog ka na sa iyang pagkatao. Pinaglalaog ako sa kwarto, dinara ako sa kwarto, tapos duman na nagpuon itong mga horrific na nangyari sigon kay Jonah mientras na pinupugulan ang luha. Ako ni humanan sa imong magurang. Sigon kay Jonah maugmaman na subot na sa indang pamilya kan enot naka-star sinda sa rong apartment duman sa Marikina, sa itaas kan sa rong simbahan pa. Doon o duman nagpuonan sa iyang pagkamot sa musika mientras nakaibanan sa iyang mamagurang sa choir kan simbahan. Alagad nagbago ka na inidikit-dikit nang naraot an sa iyang pamilya sinawaran ng direksyon na sa iyang ama. Kan aki pa ako 10 anyos pasana naging biktima ako nin molestya hali sa ama ako pag amin pa kan singer. Dawa magabatan urulay na ini kaya binuksan inamin ni Jonah naloy na niyang pinatawadan sa iyang ama pun pa kan ini magadan kan 2017 kung sa iya pagpapatawad iyon bakong paglingaw kundi paaginin pagpapalibre sa diri hali sa gabat kan nakaagi. Aloy ko na siyang pinatawad, daiman madaling magpatawad, lalo na kung hali sa taong dapat nagpoprotekta sa imo, pero na-realize ko kung dahil ko siya mapapatawad, ako ang padagos na makukulgan sigun pa kay Jonah. Ang pag-amin ni Jonah Biray iyon pa ko sa naman simpleng istorya ka na helang kundi istorya nin kaisugan asin pagkakarahay sa iyang liwat na pag-atubang sa madiklom na parte kan sa iyang nakaagi. Pinatunayan niyang ang tunay na kusog iyon mahihiling bako sa pagtatago nin lugad kundi sa ako asin pagpila kaini. Yan ang masalimuot na istorya kan buhay ni Jonah Biray, sarong sikat na parakanta digdepo sa nasyon Pilipinas. Doon man niya na pinagbatikos ni Senador Loren Legarda ang kontrobersyal na Dolomite Beach duman sa Manila Bay dapit sa pundong pinagtagama kan Department of Environment and Natural Resources sa nasambit ng proyekto. Doon kay Legarda pun pa kan ipatindogan nasambit ng proyekto iyon dahin na niya nahilingan nin kabuluhan ang pagbubugta kan Dolomite duman sa kadagatan kan Manila. Uon ka na ginibo ang Dolomite iyon dahi ko nahiling kung anong kahalagaan kayan. Gustong magkaputi ang baybay dyan. Yan sarong artificial asin dahi dapat pinaglipat hali sa Kabisayaan sagkod sa Manila Bay sigon sa Senadora. Trabaho kaya ni Tatay Digong. Dawa pabor siya sa mga proyekto kan beautification, pinipirit ni Legarda na dapat ining nakabase sa sensya sin may tunay na benepisyong pang kapalibutan. Ako sa ngunyan sa beautification, okay, pero ang beautification na yan sa sensya, pero dahil dapat yan ginibo. Pero yan ang sarong tuldok sa naman sa dakol na kababalaghan asin day dapat ginigibo dagdag pakan Senadora. Duman po sa ginibo ni Tatay Digong kan dating presidente na naghakot pa nin baybay na mga puti haling Bisaya para daroon sa na dyan sa Manila Bay. Inda kon sugastos kay ni pinagbiklad man lamang sa tao. Minsan kadakol ka itong mga ghost project na nagiginibo si dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaya lang, siyempre, dahil man yan mangyayari kung
antawo, lalo na itong iba na nakapalibot sa iya, dahil manag-uuyon. Siyempre, igwa man dyan mga nakinabang. Normal, sabi nga ni kaya, only in the Philippines na kadakol ka na crocodile. Dating Presidente Rodrigo Duterte po, in fairness sa iya, sa mga anomalya niya kan siya presidente pa, siyempre, igwa man mga nasa likod ka ito. Kumbaga, uyon man sa pinagigibo niya, saka nakikinabang man. Dakul man po ang nakinabang. Kunyan, mas lalong duminakol ang nakikinabang sa gobyerno. Naglalabaga. Inisa nang sa flood control. Tapos ining mga budget sa infrastructure para haluan in mga insertion. Na pera kaya, nigwa pa pong mga ghost na sinasabi. Mga ghost project. Napaagi kan mga oro insertion. Kumbaga may mga budget na pinagdudukturan po duman sa Kongreso as in Senado na daiaram kan publiko. Ini po ang pinaka-dipisil. Arog na sana kan pinagsasabing confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Amat sabi karon ng Philip, ako lang bintay sa mga paseros ng Lubig Camarines Sur ang pagsikat ka na regot na biyahe ng Philippine National Railways on Kenarag kan Natas kan Supi. Pangpon munya na Nobyembre 5, 2025. Hindi si Alcalde Bel Agsabate at pahay saan sunkan manihan niyan to Pero Karil na makaanto sa indang munisipalidad at to tabako lang favorable si mapatirin sa Ciudad Naga. Alatad si mga empleyado ng kanyang LTU. Nauro aldaw ng pukulit sa katayid din ng Banwa, Aning Pokot, Andy si Alcalde, West Pilipinos sa pinagibong pinagurasyon ng Lupipian Art Station at nakalis na Siyempre dahil siya nagtutukaw bilang acting mayor. Alangan pinagdagpakan opisyal anto sa Kanbito Express sa Lupi, Yeo, sana asin sa indang hinahakad sa manihangyan ko na makantos sa Kulaking Lupi. Wantang yaon digdi ang nakul na magiging komportable pa sa pasahero, sulit sa air condition na train na ito ang tarong oras at pa rin ito na haling lupi sa Punsarata. Sabi nga niya ng General Manager Dupani Miranda ang pagpwel sa kanbiyahe sa railroad town at sunod ng President Ferdinand Marcos Jr. at ang DOTR Secretary Giovanni Lopez na dapat kinalion ang rehabilitasyon ng mga linya at stasyon ng Pero Karil. Tulo, ang regular na biyahe aral daw alatan sa indang i-implementar ang kwento sa mga estudyante, senior citizens at iman PWD. Ako lang sa Camarines Sur Anto sa Canbicol Express in West, ikanang nagkaligasi sa probinsya, Nabaw. Nagtag na barata sa lado lokal, sa Barcana Caronda, Jonathan Olita. Report. Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Hoy, kumusta mong palan sa UNEP High School Batch 7? Si Attorney Rico Borromeo, sinman ki Miss Princess Maligat. Yan po sa San Isidro, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Hoy, sa mga kababayan niya to, ngunyan pong panahon ng mga rayaon sa gilid kan Danau, kan Sapa. Itong mga yaon po sa kababaan ka na lugar. Sana po magtaga-preparar na kamo. Delikado naman ang sa tuyang panahon. Kung magpara kusog ang pagbagunas ka na uran, darakan tropical depression na si Tino.
na nagtitino ang tubig. Bakong matino si Tino. Kundian importante, preparado sana po kita. Pag-abot sa arog kaya ng mga bagay, tanganing kunyaunaan makusog na pagbakunas kan uran, baha day na po kita magpara purulok-pulok na masibot-sibot pa kitang mag-evacuar. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at fasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari na nagbabase at cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masarap na pasalubong sa kanilang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Arellano Street, Barangay Mall, Turbang, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page, Agricultura Agri-Industrial Corporation, o kontak mo ng kanilang cellphone number 0931-931-2289. Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Blessing Anthony Cooperative. Ang RPN DCKI Radyo Ronda, Iriga City, mawot magpasalamat sa mga minasunod na sponsors na magiging katawang niya mo sa samuyang pagsilibrar kang ika-57 anibersaryo kang RPN DCKI Iriga City. OmniSource International Trading Corporation, Mrs. Nep Mayor Caja, President Doña Rosario Bayview Subdivision, Sucat, Muntinlupa City, Mayor Jeff Besenio, LGO Baaw, Camarines Sur, Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager Casureco 3, San Isidro, Iriga City, Mama's Cafeteria, owned and managed by Mr. Wari Nueva and family of San Nicolas, Iriga City, La Bicolandia Puneraria, located at San Francisco, Nabua, Camarines Sur, and San Vicente, Batu, Camarines Sur, and Miss Bitsy Odebar of Hong Kong. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Iriga's Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Iriga's Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snacks, sin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisig, lutong bahay, pansit canton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitado na Iriga's Best Food House. Iriga's Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Iriga City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brondial Alfilor. Kung gusto nindong maging kakaiba, ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections. Gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika.
po kita rin sa tuyang programa. Igwa na po kitang 41 minutos. Makalampas ang alas 9 ng pagkaaga. Sabi ni Congresswoman Laila de Lima akan ML Party List, expressed confidence in Presidential Communications Office Undersecretary and Palace Press Officer Attorney Claire Castro's capability to lead the Department of Justice, describing her as a brave and competent choice for the post. Lema said she sees Castro as someone who can effectively take on the crucial role of Justice Secretary. Narinig ko rin si Attorney Claire Castro maging sunod na DOJ Secretary. Pwede rin siya, matapang rin yun, De Lima said, and claimed she has a list of names being floated as possible candidates for the next Justice Secretary, including Castro. Parehas mo rin, matapang. Sabi kayo nang nag-comment, tapang is not part of the qualification. The character and open-minded fairness to all regardless of his her status, position or political affiliation, and broad knowledge and all legalities to implement judicial proceedings without exceptions, within the boundaries of the laws. Well, she was a litigation attorney before she became a USEC PCO, expert in press conference. Gusto jud nimo si Auntie Claire ma-DOG mo kay kablo kag walay. Hanaw style nimo makubaya kang anti-Marcos ma'am, karon mo side kang Auntie Claire. Ta maisog sa naman pero gamunggo ang utak. Hari undan party list, pampadakol sa naman yan. Pampadakol nin ano, ay indaman daw sa Indo. Man subot na sukol sa yaman asin talino sa kasarian na kantidad kan puso sigon kikara David nagtatao ining inspirasyon sa tunay na sukulan kan anhalaga. Sarong makabuluhan na pagrumdoman ni pinagparte ni Cara David, bistadong journalist asin dokumentarista, napit sa tunay na sukulan ka na halaga kan sarong tao, sarong pakikipag-ulay, pinag-party man niya ang tatara mo na naglaog sa puso kan kadaklan. Ay man nasusukol sa yaman, sa kadunungan, sa kasarian ang kantidad kan sarong tao, nasa puso yan. O ang halaga. Sigon kikara sa panahon ngunyan kung saan garo kwarta, kasikatan sa posisyon ang batayan kan respeto sa kapalibutan. Dapat niya tong girumdumon ang karahayan pa man giraray ang tunay na sukulan kan pagkatawo. Dagdag pa niya sa dakul na nahiling niyang istorya sa mga dokumentaryong sa iyang ginigibo
Pun pa sa mga maralitang pamilya, sagkod sa mga ordinaryong mga trabador na pag tanto niyang an pinakamayaman iyon bakong may kwarta, kundi may puso. Dakol akong nakaulay na mayo sa buhay, pero may busilak na puso. Pinagtatabangan ang iba daw asinda mismo kapos. Duman ko nahiling na bako talagang sayaman na susukol ang halaga ka na tao sigon kay Kara. Ang sayang mga pinagtaram nagsiserving pagirumdum sa mga hoben asin profesional na ang tunay na trayumpo yun dahil nasusukol sa dakulkan pagsasadiri o antas kan edukasyon kundi sa kababaan na loob sa pagiging humilde asin may pagkamuot sa kapwa. Ang mensahe ni Cara David yun sarot sa naman sa inspirasyon para sa mga Pilipino sa panahon ang social media sin competition kung saan madalas iyon pansadiring imahe asin material na trayumpuan inienot. Pinapagirumduman niya sa tuya na ang pinakamahalagang kayamanan iyon puso na marhay o tataong mamuot, magintindi asin magtabang. Ngani baga may kasabihan, it is better to give than to receive. Kuya pa pinagsusulong man ngunyan kan mamayang Liberal Party list Representative Laila de Lima resolution alay na mas pampakusugon na Philippine Coast Guard sa pagikan mga polisiya and organizational reforms. Basado sa House Bill 5131 pahihiguton ang kakayahan kan PCG asing gigibo na mas professional as and better equipped na ahensya. Sa organizational structure kay ni iyan bibilugon na tulong core functional commands na kabibilangan kan Maritime Safety Services Command, Marine Environmental Protection Command as in Maritime Security Law Enforcement Command. Dadagdagan man ang personnel capacity sin sisiguraduhon na may bastanting manning level sa size na Coast Guard district sa enterong nasyon. Pero digdi gusto man ni Dilima na ilinyadaan na sweldo, rango asin benepisyo kan Philippine Coast Guard, uniform personnel sa AFP asin PNP asin imomodernisa an assets asin infrastruktura sa pagikan pag-authorize sa PCG na mag-develop ng komprehensibong development plan para sa mga barko asin eroplano, navigation asin communication systems asin man maritime monitoring facilities. Mientras na sisiguruhon man ang sustainable financing sa tabang kan pagbilog kan mga mekanismo para sa grants, donation asin international partnerships sin mag-institutionalize kan paninimbagan asin disiplina sa pagikan Coast Guard Internal Affairs Service. Tinawan doon pa man ni Dilima na obligasyon kan Estado na protektaran asin itaguyod ang kapakanan kan Coast Guard na oral daw nagaatubang sa peligro sa pagbabantay sa tuyang teritoryo asin paghatod nin tabang sa mga parasira laban sa mga dayuhan na mga parabuli.
kamugtakan po kita kana sa tuyang panahon na bagyong Tino padagos na nagkukusog mantang nasa Philippine Sea. Nagkusugpaan bagyong Tino mantang makaskas na nagiro sa Philippine Sea sa sirangan kan Bisaya padagos pa ining marani sa Eastern Visayas Caraga area kung sain posible ining maglandfall at yan nabangyo sa agang-aga. Unya na aldaw lauman sa Sorsogon ang mga pag-uran asin pagbugso nin duros darakan bagyo. Mantang sa tadang parte kan Bicol makakaapektar ang drop o extension kan dampog kan bagyo lauman ang sagkod sa madampog na panahon na may warak-warak na mga pag-uran asin thunderstorm. Posible ang ba asin pagrasay nin daga. Agang Martes pinakarani ang lokasyon kan bagyo sa Bicol mantang nagaagi ang sentro kay ni sa Visayas. Lauman pa ang warak-warak na pag-uran asin thunderstorm. Pagbugso nin duros asin ang posibleng storm short so daluyong. Posible ba asin pagrasay nin daga ang epekto kan sagkod sa makusog na duros asin man ang paglaog nin tubig dagat sa mga kostales na lugar ang mga nasambit na epekto lauman lalo na sa parte kan Masbate asin Sorsogon. Sa aga na hapon marayunan bagyo sa to lauman ang posibleng gradual ang napagrahay kan panahon apera sa mga warak-warak pa na pag-uran asin thunderstorm. Duman sa Lucena City imbes na pagirumdom kan undas na di sa ganar asin nanlumo ang nagkapirang paryentes kan mga nakalubong sa Lucena City Old Public Cemetery matapos maabutan na wasak asin labot ang mga puntod kan sa indang mga mahal sa buhay. Sigon sa nagkapirang residente pinaggalas nindaan kamugtakan kan sementeryo kung saan may hiling ang mga nakatiwangwang na puntod nagkapirang nakabukas na kabaong asin magin ang mga tulang kan mga nagadana iyoan nakahimlay sa na ini ay pambihira. Gadanman ang 5 German climbers makalis ang nangyaring avalanche sa Dolomite Mountains kan Italy. Ang mga mountaineers ang iwang suway na grupo kung saan mantang pigbabaybayan na Sima Berta na duman sa Ortler Alps kan biglang tuminama ang marikas na pagbagsakan na yelo. Magkaibang nasabay kan avalanche ang mag-ama asin makalisan pirang oras ang na-recover ang sindang mga hawak. Pigdadayo kan mountain climbers ang lugar asin nagin magayunan kamugtakan kan panahon alagad pignangalasan kan mga otoridad kun ngata sa hapon pa nagsagibo nin hiking an mga biktima. Nagapatanid man ang Department of Information and Communications Technology laban sa rong klase nin cyber attack na pigaapod na distributed denial of service sa
Miyerkules, Nobyembre 5. Susog sa ahensya na nakamonitor sinda sa posibleng DDoS o ining traffic flood na DOS attack na pig-target ang mga web server. Paliwanag kay ni ang DDoS ang garo traffic jam sa internet kung saan sabay-sabay ang mga hacker na nagpuprobar na maglaog sa wrong website o application. Huli kay ni sinabi kan DICT na pwede sir magbuntol o dahil tulos magload ang pirang websites o applications kung man subot ini data breach asin warang mahaabo na personal accounts data o kwarta. Abeso ka na siya na magkalma asin ang dapat nagibuhon ang magprobar na sa nagiraray makalisan pirang minuto gamiton ang official app o status page asin sundan ang verified updates. Nagpatanid man ang siya na dai mag-entra sa illegal online activities. Taman kay Margie Mata Ramos dyan po sa Pamukid San Fernando, Camarines Sur asin man kay Mayor Tin Danabar kay Jane Mortega kan Balaugan sa Banawan po kan Bula, Camarines Sur. Siyempre kay dating Vice Mayor Nilo Tutoy Malanyaon saka sa amigo ta kay August Vergara. Dahil nakipag-ulay si Defense Secretary Galbert Chodorus sa iyong Chinese counterpart duman sa 19th ASEAN Defense Ministers Meeting duman sa Malaysia makali si pagduon kan China ang pang-blackmail subot kan Pilipinas sa indang gobyerno. Palagad sigon kay Chodoro nagluwas nin pahayag ang Chinese Defense Ministry sa rong aldaw bago ang meeting na nagsasabing kay puan kan Pilipinas na mend its ways or suffer the consequences. Sinabi niya na dahil siya makikipag-ulay kung warang sinseridad hali sa ibong na lado. Mientras tanto, nakipag-ulay man si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Xi Jinping sa gilid kan APEC Summit na pinagpartan partnership asin man meaningful cooperation kan Pilipinas. Minabot naman sa 30 ang bilang kan mga nagadaan mantang labi sa 80,000 ang mga residente na nagibakwar uli sa lakop na pagbaha duman sa Northern China. Nabi kan mga otoridad na 8 tao ang nagadaan sa sarong landslide duman sa Jiangxi City. Sirangan parte kan China ang makaka-experience manin heat wave. Napudan si President Chinese si Jinping marikas na rescue asin nagpatanid sa mga residente na magandam para sa mas peligrosong sitwasyon huli sa pangyayari. Para baha naman baga nasun ka na China ngunyan pong panahon na. Naabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya ito sa pagpaabot na informasyon si Glinda Biares asin mana Jonathan Oliva. Salado technical si Chia Binaobra. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Barasena nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.